Stek lagi satu bro. Gua kerekam tadi off kameranya. Hari ini kita mau mancing lagi nih bro. Saya mau coba pakai jig head bro. Ada saran kemarin dari teman, katanya coba pakai jig head bang, pakai jig head karena semua. Wah ada tiga kali sambaran dia bro. Mantap deh kabarnya. Coba pakai jig head ini. Apakah sama dengan Carolina atau enggak? Dan sambar lebih gede itu yang sambar tadi. Ada sambaran. Strike langsung bro. Woi, bangkit lepas. Aduh. Ternyata pakai jig head bisa juga. Nggak harus pakai Carolina. Kau udah buktiin. Baik. Kak Ino. Wah. Akhirnya bro. Pakai jig head mantap. Mantap. Terlalu panjang itu. Masuk lagi. Pakai jig head ya bro. Nah, apa lagi? Stek lagi satu bro. Gua kerekam tadi off kameranya. Ada? Pas? Putus kah? Strike lagi bro. Lagi bro. Itu mantap.
Oh, kantong bro. Kantong juga bangke. Aduh. Ya. Paten kali bro pakai head jig ini bro, paten. Oh. Mantap. Oke, kita coba lagi bro ya. Ini head jig 3,5 gram. Kakak Ino lihat-lihat bro, kita strike terus di sini. Oke. Betul bro, hati-hati. Ikan belanak di depan biasanya dia gabung di ikan belanak bro. Yuk.
Uh, Pas bro. Lepas, lepas, lepas. Lepas bro. Gambar kenceng banget gambarnya bro. Lepas, lepas, lepas. Ya, ya. Sebelah kita harus istirahat dulu bro.